None se vieux, igitenge ca mama naco nimbi kimwe mu bigiye guca ration? Ahubwo nibyaba ngombwa nisiteye ko nzoyitwara ndayigurishe, uronka ibyo usakira abakuzimu wehe. Oh. Aha. We mzee. Muzehe ni sawa kwanawe. None se mzee, navutse ku giti canke navutse nkuko abandi bana bavukira ku mezi 9? Ic'ingenzi si ukwibuka ko wavutse, ahubwo ic'ingenzi ni ukwibuka no gupambana nikija muri wa mwobo w'inda yawe wagwanawe. None se vieux, igitenge ca mama naco nimbi kimwe mu bigiye guca ration? Ahubwo nibyaba ngombwa nisiteye ko nzoyitwara ndayigurishe, uronka ibyo usakira abakuzimu wehe. Oh. Aha. Bandanya. What type of plane is this? My lord, I wonder. Oui. Eh. Asha jewe muhungu ndi kuri rendezvous ya wa mudemu nakubwira umwe twaba tuganira kuri Facebook. Yo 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 yo. Ego. Umve mukama. Eh. Nukuvuga je ndi nyuma y'amashure niho ndamutegereye kandi twavuganye ko tuza kubonanira. Ego twavuganye kuri telefone ariko araza. Eh. Ego umwe nakubwiye aho twaguma tuyaga kuri Facebook andungikira amafoto. Eh umwe nahora nshorera inoti nyenda amuha amafaranga. Eh urya nyene. Eh. Uyu munsi rero uyu munsi niho tubonana rero amaso ku yandi hama tuganire tuvyuzuze. We ntuzi ko hari uguntera umukwara untwenga ngo sinzorongora. Jewe ngo mace niha umuntu kwe. Yo yo yo. Eh. Umve mukama. Yego. Asha we turaza kubonana mu wundi mwanya. Eh turaza kubonana mu wundi mwanya tuvanye nawe. Ndaza kuguha amakuru nta ngorane. Sawa nta kibazo. Eh agomba ashike kwambwiye ko ariko araza nyene. Sawa. Ko watevye no? Byangoye kuberanya n'ibintu ukuntu bimeze, biragoye kubera udukorwa twishima kandi akenshi nciyenze nkoresheje umwanya. Eh. Eh. None fukura mu maso ndakurabe numunsi ndazikara aga surprise. Oya reka reka nigukure mu maso ya mwana. Eh. Ntabwo twavuganya nkuko amwe y'amahera ariyo. Amafaranga. Eh. Rero uzi ko naguhaye n'ubwa mbere. Oya. Eh? Nta twavuganye ntakizi nawe. Ugomba ndakongera yandi. Eh. Amafaranga si ikibazo ariko gusa nyene uyu munsi ndashaka kubona amafaranga ndaguha nta ngorane. None erega nta na kimwe he. Eh? Oya amatuma. Umve mukama. Yazane turabe. Ubu amafaranga. Oya reka ndashakanye. Eh? Ndashaka reka banza erega ndakubona tu. Eh turabona mu gace sindakubona rero nari nashaka kukubona. Banza ntemwe twavugana none sinari nakurungikira amafoto ga yewe. Reka ndaguha ya mbere kwanza. Eh. Tora ya mbere. Eh twende. Rero hari ikibazo none. Oya reka. Aya ni ndaguha hirya maze ndakurabe. Reka kunyoteza. Banza unyongere reka nta. Ugomba yandi? Nashitse no kuyonga. Nyereke rero, ndabaza amafaranga naguhaye, nta ngorane. Oya, reka nturayakwiza, ahubwo asa n'ayandi ngenda kwiyereka, nta na kimwe. Gusa mugabo umwe ngo urateye amakeye, kumwe ngo uri ikigabo. Asigaye nuko Imana ikuremega yemwe, reka ntawankasha. Mwabasanga uri umugore gabo. Reka banza mpaye andi mahera ntore, ereka urambona. Eh? Banza mpaye ayandi asigaye. Ugomba yandi? Eh. Ayo nange numanze kuguha nangahe? Aya ni 30 kwiza 50. 50? Eh. Je nta ngorane, kubera urazi ko n'ibindi muhanda biguha. Ehe, tora. Ngendari ego, 10, 20, 30, 40. Zana irindi 10 mugabo. Hmm? Zana irindi. Oya, ahubwo jewe ndaza kuguha ibyo ugomba byose. Eh. Mugabo je ndashaka kukubona, vraiment ndashaka kukubona n'ukuri. Aya, turabonana, zana iyo ndi 10 asigaye. Ndashaka kukubona kubera urabona amahera amaze kuguha ni menshi. Eh. Kandi ko ndakuraba mpengo uteye amakinga. Oya, ni amakenga. Urawe byumvikana. Uko Imana Aya maboko n'ay'abakobwa, je n'ay'abagabo. Abakobwa n'ukuri. Ubuzima bwo mw'ijuru hatari pe, ya nge ndaba amahera ndamuciyemwo jya muyobe. Yo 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 yo. Eh. Umve muka. 10, ibihumbi, nge ndabe neza, 10,000, 20,000, 30, 40,000, 50,000. Pace yaratwerera abana batarabariye ubuzima bwo mu gisagara ntiyatara anagenda bacamwe buke buke. Ibyo nakundira kuyi abana baca barara bariye, ndarameze neza. Ajya kunyusa umukobwa, ni umukobwa ngo gende inkuru nawe arahiri.